Йе стыр курдиат ӕмӕ йӕ рӕсугъд зӕрдӕйӕ Иры дзыллӕйӕн кад чи кодта, ирон уӕздан зарӕгӕй адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг чи ссардта, фырбуцӕн Иры булӕмӕргъ кӕй хуыдтой, уый уыдис Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Баллаты Валодя. 60 азы ӕрвылбон ирон театры сценӕйыл фӕлӕггад кодта аивадуарзджытӕн. Уӕдӕ йӕ зарӕг хъӕлӕсӕй цы сызгъӕрин зӕлтӕ тахтысты дзыллӕты зӕрдӕтӕм, уыдон дӕр ӕнӕмӕнг хаст ӕрцыдысты ирон аивады хӕзнадонмӕ. Горӕты фембӕлдтӕн чызгыл зӕрдӕмӕ тынг арф ныхас. Ныр ӕмӕ Рыдонмӕ курынмӕ цӕуын. Ирон актертӕй Валодя фыццаг азарыд ирон фӕндыры цагъдмӕ. Уый уыд спектаклы Пашӕйы фӕндон. Фӕндырӕй йын цагъта Икъаты Серафин. Спектакль Пашӕйы фӕндон, зӕгъынц, ӕвдыстой 32 азы. Адӕм ӕм ӕрбацыдысты 500 хаттӕй фылдӕр. Ахӕм дӕргъвӕтин цӕрӕнбон иунӕг комедийӕн дӕр нӕ уыд ирон сценӕйыл. Спектакль нымад у адӕмоныл, йӕ музыкӕ дӕр уыд ирон адӕмон зарджытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕй арӕзт. Мысост афтӕ куы загъта, ӕз ӕй адӕм ракуывтой. Ӕмбисонд ӕрбауай, Цӕлойтӕн сӕ рӕсугъд. Мӕ уд мын фӕхаста дӕ бакаст, дӕ бахудт. Ӕз ын алдӕн хӕдзары йе мгӕрттӕй фӕцудтӕн. Зӕххыл мадӕй зынаргъдӕр ничи ис. Поэты загъдау, нӕртон дзырдтӕн сӕ фӕлмӕндӕр у мад. Ныййарӕг мады темӕ Балайы-фырты сфӕлдыстады ахсы сӕрмагонд бынат. Валодяйы мады зарӕг ирон аивады сызгъӕрин къӕбицы хӕзнатӕй иу у. Йӕ мад Дзибахан йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕд-иу уый фӕстӕ Валодя арӕх загъта ахӕм ныхӕстӕ: Мады зарӕг куы фӕкӕнын, уӕд ӕдзух мӕ цӕстыты раз мӕ мад фӕлӕууы ӕмӕ уый фӕлгонцмӕ кӕсгӕйӕ зарӕджы бавӕрын мӕ зӕрдӕйы хъарм. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр уымӕн афтӕ арф хъары Баллаты Валодяйы мады зарӕг. Мад хъӕбулӕн йе стъалы йӕ хур у ӕмӕ йӕм фӕлмӕн ныхасӕй дзуры. Макуы ракӕс тарӕрфыгӕй мадмӕ, уый рахаста амондау дӕу цардмӕ. Мады къух бӕркады мӕ рӕдауӕй ӕмӕ йӕ сывӕллонау рӕвдауы. Мады арм йӕ хъӕбулӕн фӕндаг у, ӕмӕ дзы ды макуы цу фӕдагурӕг. Марды касты цъититӕ дӕр уый къахвӕдтыл дидинджытӕ зайынц. Мады макуы скъах йӕ зӕрдӕ, зонай уым дӕхӕдӕг дӕр вӕрдтӕ. Мады хъӕбыс сабийӕ хӕдзар уым рӕзынц йӕ ныфсы мӕ йӕ хъару. Мадӕлтӕн хуыздӕр дзырдтӕ ӕвзарут. Мадӕлтыл уӕ хуыздӕр зарӕг зарут. Мадӕлтыл уӕ хуыздӕр зарӕг зарут.